kulekeza ndime ya 14 tipemphere tisanambe kuwerenga mawu. Atate Mulungu okhala mpando wachifumu, tifuna tikuthokozeni pakuti ndinu Mulungu amene mmatitana kuti tidzakulambireni, ndipo Baibulo limatitsimikizira kuti inu munatitenga mchifanizo chanu, ndipo ntchito ina imene munatitenga pa dziko lapansi ndikukukwezani, ndikulemekezani Ambuye, ndikukutamandani, ndikukuyamikani. Atate tifuna tikuthokozeni chifukwa chakutenga ife mchifanizo chanu, kuti inde Yehova chinakusangalatsani kuti ife tidzakhale pa dziko lapansi kukulemekezani. Ndi anthu a mitundu yonse amene malindirana ku Baibulo kuti tikulemekezeni Yehova. Ndipo ngati ife sitikukulemekezani, tidziwe kuti china chake sichili bwino. Ngati malingaliro athu sothokoza pakupatula ku nyengo zimene tili kudutsa, amayenzi kutitsimikizira kuti china chake cholakwika ndi malingaliro athu. Ndi chifukwa chake ndikuona kuti nthawi zonse tikhale anthu oyamika, nthawi zonse tikhale anthu opembedza. Yehova tabwera pamaso panu mogonja ndi modzipetsa, tikudziwa ndife anthu amene sitachite bwino mu zinthu zambiri. Maganizidwe athu, mayang'anidwe athu, makhalidwe athu, mayendedwe athu taperewera. Yehova tikupereka miyoyo yathu inde matsiku lale kuti mama pamene maona akhale ali kumveka koma maono Atate akakhale ngati lupanga lakuthwa konsekonse limene lili lochitachita, limene lingakhale limatha kugawa pakati pa minofu komanso pokumanana pa mafupa ndi minofu komanso mzimu ndi moyo. Ambuye tikupembedzera kuti mumadziwa za wina aliyense amene wakhala pano, ndipo mawu anu ndi mzimu. Yehova tikupembedzera kuti pamene pakufunika kuti limbikitsa mutilimbikitse. Yehova tikupemphera kuti pamene pakufuna kuti mutidzudzule tidzudzuleni. Yehova tilandire mawu anu ngati kuti ndinu Yehova mwayima kutsogolo kwathu mukulankhula, ndipo mukulankhula ndi mvumbi ngati pamene anachitira ku phiri la Sinai. Kunali pamene inu mutalankhula inde kunali chivomerezo. Ndi chimenenso mukufuna kalakala kuti mawu anu mmene tiwalandirire ife ana anu masiku ano, pakusaweruza, pakusachotsera, komanso mawu anu Yehova pakusanyozera. Yehova tikupemphera kuti ife anthu amene makutu athu ali okonda, titsekuleni makutu, titsekuleni maso auzimu. Ndikotheka ine kulalikira Ambuye mawu anuwa, koma anthu anu ngati mzimu wanu sugwira ntchito, ngati Ambuye mzimu wanu sulankhula nafe, mawuwa angolekeza pakhutu koma safika ku mitima yawo. Tikupemphera Yehova mwachisomo chanu kuti ife tikuteni ndi mzimu wanu, kuti pamene mawu akamveka inde kupatika sinthike, tikabale zipatso zimene mumafuna tikakhala pa dziko lapansi zikaonekere. Tikupemphera m'dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Amen. Titenga mawu athu ku Aroma tinanena mu chapter 6, ndipo tiwerenga ndithu kuyambira verse 1 mpaka 14. Ndikhulupirira ambiri mwapeza mawu. Chifukwa chake tidzatani? Tidzakhalabe uchimo kodi kuti chisomo chichuluke? Msatero ayi, ife amene tili akufa ku uchimo tidzakhala bwanji chikhalire mmenemo? Kapena kodi simukudziwa kuti ife tonse amene tidabatizidwa mwa Khristu Yesu tidabatizidwa mu imfa yake? Chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa mu imfa, kuti monga Khristu anaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wa Atate, chotero ifenso tiyende m'moyo watsopano. Pakuti ngati ife tinakhala olumikizidwa ndi iye chifanizidwe cha imfa yake, kotero tidzakhalanso chifanizidwe cha kuuka kwake. Podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale udapachikidwa pamodzi ndi iye, kuti thupiso la uchimo likaonekere, kuti ife tisakhalenso akapolo a uchimo. Pakuti iye amene anafa anamasulidwa ku uchimo. Koma ngati ife tinafa ndi Khristu, tikhulupirira kuti tidzakhalanso amoyo ndi iye. Podziwa kuti Khristu anaukitsidwa kwa akufa, sadzafanso imfa. Pakudziwa kuti Khristu anaukitsidwa kwa akufa, sadzafanso imfa, sichitanso mfumu pa iye. Pakuti pakufa iye atafa ku uchimo kamodzi, ndipo pakukhala iye wamoyo akhala wamoyo kwa Mulungu. Chotero inunso mudzitengere inu nokha ofafa ku uchimo, koma amoyo kwa Mulungu mwa Khristu Yesu. Chifukwa chake
musamalola uchimo uchite ufumu m'thupi lanu la imfa, kumvera zofuna zache, ndipo musapereke ziwalo zanu kuchimo zikhale zida za chosalungama, koma mudzipereke inu nokha kwa Mulungu monga amoyo atatuluka mwa akufa, ndi ziwalo zanu kwa Mulungu zikhale zida za chilungamo, pakuti uchimo sudzachita ufumu pa inu, popeza simuli alamulo koma a chisomo. Tithokoze Mulungu chifukwa cha kuwerenga kwa mawu ake. Ndime imene tingayi mu buku la Roma imene ichokera pa 1 kukalekeza pa 14. Ndi kalata imene Paulo, ndi mbali imodzi imene tawerenga ya kalata imene Paulo adalemba kwa Roma. Ndikudziwa kuti usimpingo imene Paulo adadzaza. Paulo anali mtumwi amene Mulungu anamutuma ndi cholinga akadzale mipingo madera osiyanasiyana, makamaka kwa mitundu. Mission ya Paulo inene azidzala mipingo kwa mitundu. Ndipo analemba makalata ambiri amene timaona, kuli kalata yopita kwa Korinto, kalata yopita kwa Efeso, kalata yopita kwa Roma imene tikuwerenga, ndi makalata ena onse. Koma makalata onsewa ambiri amene Paulo amalemba amakhala kuti ndi makalata amene amapita kwa mipingo imene wadzala. Koma iyi ya kwa Roma sinali mpingo mmodzi imene Paulo anadzala. Inali kalata imene imapita kwa mpingo umene ndithu kunali Akhristu amene adamwazikana. Pa nthawi imene Akhristu amaona mazunzo. Pachiyambi paja Yesu Khristu atauka amasonkhana pamodzi ku Yerusalemu Akhristu namadya pamodzi mpaka anali mpingo waukulu umene ndithu Baibulo limalisimikizira tikapita ku machitidwe kuja kuti tsiku ndi tsiku Mulungu anaonjezera anthu amene amapulumutsidwa. Ndipo timaona ndithu kuti mpingo wakula. Koma inalipo nthawi imene nyengo imene analola kuti mpingo uzizidwe ndi malikulu a dziko lapansi. Chifukwa kuti Khristu nthawi zambiri chimakhulana ndi malamulo a dziko lapansi, zichimakhulana ndi zolinga dziko lapansi. Ndipo Akhristu amamwazidwa. Ndipo ena amene anamwazidwa Khristu adakapezeka kwa Roma amene amasonkhana ndi kupanga mpingo. Chifukwa cha ichi kunali zinthu zina zimene Paulo anafunitsitsa kuti awalembere ziphunzitso zona kuti iwo anayenera kuti azidziwe pamoyo wawo wa Chikhristu. Tikaliona buku la Roma, kwakulu mutu wa buku limeneyi ndiona kuti olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Ndiye tikaona ngakhale ndi mmene tatengayi tikuona kuti pamwamba akuza kuti Khristu anatithyolera mphamvu ya zoyipa. Khristu anatithyolera mphamvu ya zoyipa. Koma tikafatsilira mabuku ena amatizana kuti tiyenera ife ngati Khristu kukhala kufetsa mphamvu ya uchimo ndi kuyenda ndi chani kuti muzimu. Mabuku ena makamaka achizungu amakamba zana kuti tiyenera kuti tikhale ndi moyo. Akhristu tiyenera kuti tife ku uchimo koma tikhale ndi moyo ku uzimu. Ndiye Akhristu anatithyolera mphamvu ya zoyipa. Ndi ndime zimene tawerenga tikuphunzirapo chani ndipo Mulungu afuna kuti kuti chani mama wake. Apapa tikuphunzira kuti chinthu choyambirira Paulo akuletsa kunati Akhristu pakukhala kunati ifeyo tinamasulidwa ku mphamvu ya uchimo kuti tikayendenso ifeyo mmoyo wa uchimo. Ndipo pali fundo zitatu zimene zitithandizire zimene Paulo akufotokoza. Mmene ananena kale kuti mutu wa buku la Aroma ndiona kuti olungama adzakhala ndi moyo ndi chikhulupiriro. Panali nyengo zina zimene Paulo amalalikira uthenga wabwino. Tikamakamba za uthenga wabwino umene Paulo amalalikira ndi uthenga wonena kuti inu ndine sitikanatha kudzipulumutsa mwa ntchito zathu, koma Khristu adatifera. Inu ndine sitikanatha kubwera kwa Mulungu mwakuchita bwino kwathu. Ndiye uthenga umene Paulo amaulalikira. Uthenga wabwino unalalikira za Yesu Khristu kuti ndiye chiyero chipulumutso cha Mulungu. Uthenga wabwino unalalikira kunena kuti munthu ndi wochimwa sangathe kudzipulumutsa. Uthenga wabwino umene Paulo amatha kulalikira unali wokamba zonena kuti timapulumutsidwa mwachisomo. Ndiye vuto linanena kuti ngakhale Paulo amaphunzitsa zimenezi panali anthu ena amene samamvetsetsa uthenga wake. Alipo ngakhale Akhristu lero poti tidapulumuka mwachisomo ndiye kuti tiyenera kuti poti ndi chisomo tikhoza mangokhalapo moyo umene tikhoza mana makhala wa machimo. Koma Baibulo Paulo akuletsa zimenezo zikuona kuti Khristu adatithyolera yani mphamvu ya uchimo. Kuona kuti ifeyo sitiyeneranso kuyenda moyo wachani kodi wa uchimo wakalewo, chifukwa ife tisanabwere kwa Mulungu tinali ngati akapolo alamulo. Chilamulo chimatipanga kukhala ife akapolo. Ndi masangala amene amaphunzitsa mtsogolera kunena kuti Adamu anali munthu mmodzi amene
amakhala ndi moyo chifukwa cha ntchito zake zabwino. Koma atachimwa Adamu, ife tinachoka pamaso pa Mulungu. Atachimwa Adamu, tinasiya kukhala ndi moyo chifukwa cha kuchita bwino. Atachimwa Adamu, Mulungu adakhazikitsa ndondomeko yoona kuti ife tilungamitsidwenso ndi Mulungu. Ndipo ndondomeko imeneyo ndiyo yakubweranso kwa Yesu Khristu kudzatifera kulowa m'malo mwathu. Kona kuti tikamakamba munthu amene anakhala okondweretsa Mulungu osachimwa anali Khristu Yesu, amene anabwera pa dziko lapansi mwa munthu mmodzi, Adamu mmodzi, tonsefe tidachimwa. Ndiye monga mwa ndondomeko yake Mulungu adakhazikitsa mwa munthu mmodzi, kulungama kwa munthu mmodzi, tonsefe tidali kuti tilungamitsidwenso pamaso pa Mulungu. Koma kulungamitsidwa kuja ndi kulungamitsidwa kuti tikamverera Mulungu. Sitimalungamitsidwa chifukwa cha kuchita bwino, chifukwa cha kupereka kutchalichi. Mukhoza kubwera pa kutchalichi ndi kupereka chopereka, koma sizikakupulumutsa, sizikakulowetsani kumwamba. Mukhoza mayimba mukaya mukwaya, mukhoza machita ntchito zabwino zina iliyonse, koma ntchito zabwino sizikakupulumutsa. Koma timapulumutsidwa ndi ntchito zabwino zimene Yesu Khristu adazichita kale. Kusonyeza kuti pamene apulumutsidwa sitapulumutsidwe ndi ntchito zabwino, koma timapulumutsidwa kunena kuti tikachite ntchito zabwino. Ndipo ntchito zabwino zili ngati zipatso, zili ngati umboni umene ife timadziwa kuti munthu ndopulumutsidwa. Ngati munthu akunena ndine Khristu, koma ntchito zake zikutsutsana ndi chimene amachita, kakulalikira kutsogolo kuno, akuyima ndi kumalalikira ndi kumatembenuka, koma munthu uja ngati zimene akuchita zikutsutsana ndi chimene ali, ameneyo ngakhale timana kuti fumbi lokugera pa Baibulo limene lidzamuukira. Pachizingoma the very dust on his Bible shall rise against him. Fumbi ngakhale lodzadzana pa Baibulo lidzamuukira. So Khristu amayenera kuti achite ntchito zabwino. Khristu amafuna aonetse zipatso. Ndiye tikufotokoza mu ndime yathu. Unoti Paulo akufuna mwina tikokanga kutata koma siti kutata. Komano Paulo akufotokoza kuti ngati Khristu adatitcholera ifeyo mphamvu ya zoyipa, tikutonetsonyeza kuti ifeyo sindifeso akapolo achani kuti achimwa. Ntchito zathu zioneke kuti ndife yanu anthu a Mulungu. Ndiye fundo yambirira Paulo pakufuna kutsimikiza, pakufuna kuonetsera kuti chisomo sichili ngati license ya machimo. Chisomo sichili ngati license yoti tiziyendabe moyo wotani kuti wauchimo. Fundo yambirira tikamvetsetsa kuti Paulo akufuna kuthandiza kuti ifeyo ndife olumikizana ndi Khristu. Ifeyo tidakwatitsidwa ndi Khristu. Inu ndi tikawerenga Roma chapter 5, Paulo amafotokozanso pa Roma chapter 5 kuna kuti chikhristu chili ngati banja. Pamene tinabwera kwa Khristu, pamene Khristu watiwombola ndi mwazi wake, pamene tasanduka tatchedwa ana a Mulungu, timakhala choyambirira ifeyo tinali okwatidwa ku dziko lapansi. Ndiye pamene ukwati watha, pamene Khristu amakhala wabwera ufumu wa Mulungu, amakhala ukwati walekana na dziko lapansi. Ndipo wapeza mamuna watsopano amene ali ndani kuti Yesu Khristu. Ndipo iyeyo amayenera kuti azitumikira mamuna amodzi. Chimodzimodzi mwina tikatenga mwachitsanzo kuti ine muli ndi wantchito pa khomo. Wantchito uja azipezena kuti akuchoka kusika wachedwa, ndiye ndikumamufunsa unati iwe unali kuti aneba anandituma. Iwe kodi aneba ndine anakulemba ntchito ndani? Mukapezana kuti pamene pachapo ngati wali waziri wa ntchito chanala munandilemba ntchito ndi eya ndekati ndinakulemba ntchito ndineyo. Uvere ndani kodi ine chifukwa ine ndamene ndinakulemba chani kodi ntchito ndimene sichili chikhristu. Ifeyo sinayenera kuti tiziyendabe moyo wauchimo chifukwa kuti mamuna amene tinakwatira naye Khristu ndi mamuna amene ali woyera. Ndipo ifeyo ngati Khristu ali kuwala, nafenso tiyendesa muchani kodi mkuwalamo chifukwa kuti takwatitsidwa ndi Khristu. Ndi fundo amene takupereka Paulo makamaka mavesi oyambirirawo pamene akunena kuti ati chifukwa chake verse 4, chifukwa chake tinayikidwa m'manda pamodzi ndi iye mwa ubatizo kulowa ku imfa, kuti monga Khristu adaukitsidwa kwa akufa mwa ulemerero wake Atate, chotero ifeso tikayende moyo watsopano. Akuti tinayikidwa pamene Yesu Khristu amayikidwa m'manda, tinayikidwa naye m'manda mmodzi. So that pali union pachizungamani, pali kulumikizana, pali kukwatitsidwa ndi Khristu ifeyo khulupirira. Chimene chinachitika ndi Yesu Khristu chidzachitikanso ndi ndani kodi? Ndife. Kona kuti namakamba kuti mpingo udagwidwa ndi mwazi wa Yesu Khristu. Khristu ali ngati mkazi, ali ngati munthu wa banja, ali ngati mamuna. Ifeyo tili ngati mkazi. Sikunanthauza kuti ngati
ndi fanizo limene matengera kuti tithandizire kumvetsetsa zinthu zimene zinachitika ku uzimu. Chifukwa Mulungu amagwiritsa ntchito kale zinthu za physical za dziko lapansi kuti ife timvetsetse chimene ku uzimu zimatanthauza. Ndiye pa Yesu Khristu kudzera mwa mtumwi wake Paulo akutiphunzitsa kunena kuti pamene ife tinalumikizana ndi Khristu Yesu pali union. Tikamabatizidwa ubatizo uja ndi simba kapena ndi ngati chizindikiro cha zimene zidachitika. Kuna kuti ife tidayikidwa m'manda ndi Khristu tidzaukitsidwa naye. Chifukwa choti anthu ena akabatiza unaona kuti amamiza amatumiza katatu. Komano ubatizo kwenikweni ku pangano chakale sizotanthauza kumiza kokha. Umatanthauza ngati sprinkling. Ndi ubatizo umene kamene manalinga mmene machitira ife mapresbyteria waza ana pachene pamphumi. Ndipo apa ndifake ifeso timabatizana chifukwa kuti pangano limene tinawamo ndi Khristu sili kusiyana ndi pangano lakale. Chifukwa likukwaniritsidwa ku pangano yatsopano. Kupanga ku pangano chakale makolo athu Abraham atapanga pangano ndi Mulungu. Ana ake adalowa nawo mchani kodi mu pangano lija. Achina Ishmaeli adalani kodi adapeza nawo sapangidwa circumcised kana nawonso adulidwa achita adulidwe. Ndiye apa akufanizira kuna kuti ife tidabatizidwa limodzi ndi Khristu ngati mwa ubatizo. Tidalumikizirana naye limodzi, tilolumikizika ndi Khristu. Ndifake akamadzabwera Yesu Khristu, Bible limatitsimikizira kuna kuti munthu akamwalira chimene amachita amasiyana ndi thupi lake ndikukhala ndi Mulungu. Koma thupi lake ngakhale kuti lasiyana ndi mzimu wake limakhala lolumikizidwa ndi Khristu. Ndifake anthu akufaja ife timapita kumanda tikamakaika timachita ndi tumwamba timadzati ngakhale iwawa ali kumanda koma nthawi inaje adzalaninso adzauka. Chifukwa Khristu uja pakuti ifera ifeyo akutanthauzana kuti china chilichonse adayipanga oni cha ifeyo matupi athu ndi ake. Pamene amapulumutsa Yesu Khristu dziko lapansi adapulumutsa chilengedwe adapulumutsa khale matupi athu. Thupi lathu chifukwa cha uchimo lidapezanira lano kuti lasokonezeka ndifake sitimachita chinthu chabwino chimene timafuna tichichite chabwino sitimachichita. Koma Yesu Khristu chatabwera adakanganira kuti chimene Adamu adachitaya munda mwa Edeni muja wachitaninso kuti wachibweretsanso. Ndiye tifake ifeyo tiyenera kumazindikira za kulumikizana kwathu ndi Khristu Yesu. Tikamakhala tisamakhale ngati kuti ifeyo tili patokha. Tizoti tili ndi Yesu, tili mwa Iye. Tikamachimwa tukanga tsopano kuna kuti tumunyazitsaso nanga sitili awiri tsopano. Tikupitiriza. Ndiye fundo ina yachiwiri imene Paulo imene amafuna adziwe kunena kuti okhulupirira ali ngati chani kodi okhulupirira ali ngati mphatso kwa Mulungu. Ndichifake tiwerenge ndime ya 6 akuna kuti podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale kudapachikidwa pamodzi ndi Iye kuti thupilo la uchimo likaonongedwe kuti ife tisakakhalenso akapolo a uchimo. Pakuti Iye amene adafa adamasulidwa ku uchimo. Koma ngati ife tinafa ndi Khristu tikhulupirira kuti tidzakhalamonso amoyo ndi Iye. Podziwa kuti Khristu anaukitsidwa kwa akufa sadzafanso ifa sichita ufumu pa Iye. Pakuti pakufa Iye adafa ku uchimo kamodzi ndipo pakukhala Iye wamoyo akhala wamoyo kwa Mulungu. Akuti Khristu akhala wamoyo kwa Mulungu pamene anadzuka. Chimodzimodzi ifeso chotero inunso mudziwerengere inokha ofafa ku uchimo koma amoyo kwa Mulungu. Mudzati pamene Yesu Khristu adatigula kwa Iyeyo. Ife tili ngati mphatso ya Khristu Yesu kwa Mulungu. Ndinanena kuna kuti chipulumutso si mwa ntchito zathu. Ndinazanena kuti chipulumutso si kuchita bwino kwake koma ndi mwachisomo chakuchita mwachikhulupiriro. Yesu Khristu ndi ntchito adayigwira kale ya chipulumutso. Ifeyo kwathu kumangolandira ndi dzanja la chikhulupiriro. Ngakhalenso chikhulupiriro chonse ndi mphatso yochoka kwa Mulungu. Mwina mukuona ngati ndikutenga zinthu zochoka Mulungu ngati werenge Efeso chapter 2 verse 8 kulekeza 10. Efeso chapter 8 verse Efeso chapter 2 Efeso samafika 8 ngale ndikulo kusekelezana. Efeso chapter 2 verse 8 kulekeza 10. Akuna kuti pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwa chikhulupiriro. Ndipo ichi chosachokera kwa inu chili mphatso ya Mulungu. Chosachokera ku ntchito kuti asadzitamandira munthu aliyese. Ndipo pamene mafuna tikhaze kuti munapulumutsidwa ati
pakuti muli opulumutsidwa ndi chisomo chakuchita mwa chikhulupiriro, ndipo ichi chosachokera kwa inu, chili mphatso kwa Mulungu. Chikhulupiriro ndi mphatsonso. Zoiza kuti munthu sangadzitamandira kuti anthu ena amana kuti amadzomadzitamandira kuti ndinabwera wa Mulungu chifukwa chakuchita bwino kwanga. Kani ndionera kuti timakhulupirira pamene tamva uthenga wabwino kuti mwa Yesu Khristu khala ndi mpumusacho, timakhulupirira. Koma ngakhale kuti ifeyo takhulupirira tavomereza ndi pakamwa, sizutanthauza kuti chikhulupiriro chachokera mwa ifeyo. Ndi Mulungu amene amakhala kuti adatisankha kuchokera pachiyambi, ifeyo tisanabadwe, tisanabwere m'mimba mwa timakamba za mapangano kuti ma covenants. Tizoti Mulungu kalelo ngakhale kulibe nthawi, ifa Mulungu sali mu kalendala yathu, adapangana kale ndi Khristu Yesu tadzatiferefe pa dziko lapansi. Ife Yesu Khristu tisadamusankhe adatitani kale kuti adatisankha kale. Kusichira ndi Mulungu zona kuti Adamu adzachimwa adazidziwa kale. Ndipo adayikira tuchani kuti ndondomeko imene tiferezana kuti tidzapulumutsidwe. Kodi kuti chikhulupiriro ngakhale ife timene timapangana ndi chani mwamphatso. Chifukwa tikamakambatu munthu wochimwa, anthu ambiri amangoganizana kuti apo tikamati munthu wochimwa ndati angofunika improvement. Tikamati munthu wochimwa ndoti ndi wakufa sangathe kupanga response, kapena kuti sangathe kutani kuti kuzindikira Mulungu, sangathe kusankha Mulungu mwa yekha. Mwina tikamaona anthu ena akakwenda muisano kuti samusankha Mulungu samadaba. Chifukwa kuti ife Mulungu adachita kutisankha, munthu amakhala wakufa kuchokera pamene Adamu adachimwa. Munthu ali ngati mene ili njera mene ili apo kuti sangapange respond wa Mulungu. Pokapoka mzimu wa Mulungu ugwire ntchito mwa iyeyo ndikumpangitsa kuno kuti arani kuti aone ndikulandira Yesu Khristu. Anthu amapa uthenga kambirimbiri. Mwina ilipo ayirani amene musanangobwera ku mpingo kuno, munamva uthenga omweyo kambiri. Koma inalipo nthawi inake amene munangomva uthenga omweyo, munamba muona Yesu Khristu jadi kuti ndi mpulumutsi. Munamba kuona kufunikira kumusankha Yesu Khristu khala mpulumutsi. Chifukwa chiyani? Mulunguyo mwa mzimu wake anayamba kukufewetsani, anayamba kugwira ntchito kuti iniwo mukhulupirire. Ndimene nakufotokoza kuti Paulo za chikhulupiriro kuti ife ndife opulumutsidwa ndipo ndife ake a Mulungu. Khristu akamatitenga pepa kudzatifera pa dziko lapansi pano ndi mphatso ya Mulungu imene anakugula. Tikamakamba za mpingo umene fuwa pali mpingo umene makumanirana ngati apa, komanso pali mpingo umene osaoneka ndi maso, umene suli mu title ya chipembedzo china chilichonse. Mpingo umene ndimene timakamba zoti Yesu Khristu adawugula ndi mwazi wake. Akubwera pano pa dziko lapansi, iye chinthu chamtengo wapatali chimene anachita ndi kugula mpingo. Chifukwa Yesu Khristu amapirira ku Getsemani kuja kukazunzidwa. Chifukwa iye m'malingaliro mwake picture imene ali nayo idali ya mpingo, kuti kugula mpingo ndi mwazi wake. Chifukwa iye adawalera kuti akaphedwe. Ifeyo ndife anthu amtengo wapatali ndipo ndife mphatso ya kwa Mulungu ya Yesu Khristu. Ndipo sefe tikamakhala tikamakhalamo tizizitenga kuti sitili mwadoka. Koma chilichonse tizichita chizikhala chokondweretsa ndani kodi Mulungu. Chifukwa ndife mphatso ya kwa Mulungu. Chifukwa ife makhalidwe athu, machezedwe athu, kaya tikulima, kaya tikuchita business, zizikhala kulemerero wachani kodi Mkhristu si munthu amene amachita chinthu chilichonse payekha. Kunena izi zokha, kaya ndikufuna ndilime fodya, kaya ndikufuna ndipange business, izi ndingozipanga mwandekha basi. Izi zokha, izi titemonso musamadera Khristu. You know, you belong to Christ, you belong to God. Adakugula ndi mwazi wake. Ndino amtengo wapatali. Ndipo moyo wanunso uzikhala moyo ngati nsembe pamaso anu. Chifukwa chake Bible likamba kwa Roma chapter 12. Akuna kuti dziperekeni matupi anu ngati nsembe pachanu kodi pamaso pa Mulungu. Ifeyo chinthu chimene timachichita cha mtengo wapatali kwa Mulungu sikuti timabwezera zimene amatichita, koma ndikukhala moyo wachiyero. Ndi chinthu chimene Mulungu amasangalala nacho akamationa. Sasangalala ndi zopereka zitimapereka zija. Samasangalala ndi kuna kuti kapena kuti tachita, koma amasangalala ndi mitima yathu ife izikhalera pamaso pa Mulungu. Kati kuimba izikhala ndi mitima yoti apatulidwa yena pamaso pa Mulungu. Tikupitiriza. Ndiye pafundo yomweyi, fundo yomaliza imene ndikhoza kukamba ndiona kuti kodi cholinga chimene Khristu adagulirira adapulumutsidwira ndi chani, cholinga chenicheni. Apataona kuti zinthu zimene zikutithandiza kuti tiyende moyo wachiyero. Fundo yambirira tinaona kuti tikamafuna kukhala moyo wachiyero tipange consider pachizungu, tipange consider our union with Christ. Chifukwa Yesu Khristu akunena kuti Paulo akamba zona kuti ngati ina Khristu mphamvu ya uchimo inagonjetsa amene tiyende moyo wachiyero. Tipange consider union yathu ndi Mulungu. Fundo yachiwiri tipange consider kuti gift imene Mulungu anatipereka, Khristu anatipereka ngati gift yake kwa Mulungu. Fundo yomaliza ndinena kuti
cholinga chathu chimene anatigulira Yesu Khristu njani. Cholinga tichipeza tiwerengeso Aroma imene chapter 6 tiwerenga ndime ya 12 kulekeza 14. Mabaibu ena matupi athu ali ziwalo za Khristu. Matupi athu ali ziwalo za Khristu. Zinthu zonse zole sorry, mwanga waonze mnikugire. Verse ya 12 kulekeza 14 akuti mchifukwa chake musamalola uchimo uchite ufumu m'thupi lanu la imfa kumvera zoyipa zace, ndipo musapereke ziwalo zanu ku uchimo zikhale zida za chosalungama, koma mudzipereke inu nokha kwa Mulungu monga amoyo atatuluka kwa akufa, ndi ziwalo zanu kwa Mulungu zikhale zida za chilungamo, pakuti uchimo sudzachita ufumu pa inu, popeza simuli alamulo koma a chisomo. Chimene Mulungu cholinga chimene anatipulumutsa ndi kukabala zipatso, ndiye Chikhristu chimene Mulungu amafuna. Ifeyo tikawerenga kwa Roma akuna kuti onse amene anawayitana, amene anawasankhiratu adawasankha kuti akafanizidwe ndi ndani, kuti akakhale mu chifanizo cha mwana wake. Cholinga cha Khristu ndi kufanana ndi Khristu Yesu. Pamene Mulungu anatipulumutsa mwa chisomo, koma pali process pakati pamati sanctification. Sanctification ndi imene ife Mulungu akufuna kuti tikafanane ndi ndani, kuti tikakhale mu chifanizo cha mwana wake uja tsopano. Khristu amanena azibala zipatso. Chimodzimodzi kuti munthu ukakhala ukulima mbewu kumunda, kapena ukulima zipatso kudzala zipatso, umembekeza kuti zipatso mbewu ijabale changu kuti ibale zipatso. Ndi chifukwa chake ife tikamakhala Chikhristu chake, chinthu number 1 chimene Mulungu akuyang'ana moyo wathu kuti tikubala zipatso. Timazidziwa tonse zipatso za Mzimu, kufatsa, kudziletsa, chikondi, kudeka. Zinthu zonse zijazo ndi zimene zimayenera kuti zizionekera mwandani kuti mwa Khristu. Ife ngati muna maketira a Khristu komano sitikubala zipatso, tidziwe kuti palibe chimene chikuchitika mu mwathu. Tiyenera kuti tiyesetse kuti akuti matupi athu tidzipereke ngati nsembe. Baibulo likugamba lero. Apa chimene akutanthauza chona kuti munthu ukatembenuka mtima sikunati umunthu wako akaluma umachoka, umakhala mobe. Umapezera pala anthu ena akatembenuka mtima, mwina machimo ena amasiya kaya umbombo kanjani, koma kumaziri machimo ena amatanibe kuti amakhalira. Chifukwa tikamati Chikhristu ndi nkhondo yayikulu umalimbana ndi iweyo. Mwina tikamapemphera focus yathu timangana Satana, koma ndikutsimikizeni enemy number 1, mdani wanu number 1 ndi iweyo, thupi lanu. Chifukwa thupi lanu limakhala in conflict ndi chimene Mzimu umatani kuti umafuna. Koma tikhale pamaso pa Mulungu, tidzadzidwe ndi Mzimu wa Mulungu, tiziwerenga mawu a Mulungu pafupipafupi. Chifukwa pamene kuwerenga mawu a Mulungu paja, Mzimu wa Mulungu umakhala kudzaza mwa ifeyo. Mzimu wa Mulungu umagwira ntchito pamene pali mawu a Mulungu, sungagwire popanda mawu a Mulungu. Pamene kudzazidwa ndi Mzimu woyera, pamene tikuwerenga mawu a Mulungu, tidzamba kumachita chifuniro chake, tidzamba kufetsa zilakolako za thupi. Inu thupi lili ndi zolakalaka zambirimbiri. Maambition ena amene makhala nayo ifeyo sochokera kumwamba. Si maambition amene tikhoza kukamba zona kuti ndolemekeza Mulungu, koma ndi zakuthupi. Thupi limakhala likutilamula. Ukakhala ndi ndalama umafuna kupange zina zake koma anthu adziwese kuti ndi nchakuti. Koma anthu adziwese siza Mulungu zimene zikuchokera kuthupi. Ndi zimene ife tiyenera kuti tikamakhala Khristu tizilimbana nazo zinthu ngati zimenezo. Tizifa kuthupi. Tizikhala anthu ona kuti zilakolako za thupi mwa ifeyo zisamakhale ndi ulamuliro. Ndikuze pamene munthu alandira Yesu Khristu kukhala mbwene pulumutso wako, umakhala Bible makwasiyana nawo dziko lapansi. Dziko lapasilo ndi zimene zilakolako za thupi. Limakamba Bible 1 Yohane chapter 2 verse 8. Akuti ngati munthu ali okonda dziko lapansi ndi dani wanjani kuti wa Mulungu. Chifukwa Mulungu sali wa dziko lapansi, Yesu Khristu si wa dziko lapansi. Inu ngati mukusangalatsa Mulungu, mudziwe kuti dziko lapansi simungalisangalatsezo. Ndipo sai niona kuti wewe kuyenda pamaso pa Mulungu ndi pamene sukukondweretsa munthu aliyense. Ndikusimikizira Chikhristu munthu sungakondweretse munthu aliyense. Pamene muzafika munthu aliyense akukuomberani m'manja, muzikayikira. Koma pamene kuyenda mu chiyero, pamene kuyenda mu kuwala, umakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Ndipo dziko lapansi ndi mdima. Ndipo ife tiyenera kulimbika kuyenda mu chani kodi munkunika. Ndifake Yesu Khristu akunena kuti ngati dziko lapansi lidada ine, lidzadanso ndani kodi?
kutida kwinako kumakhala losati kuti yopetalakwitsa koma chifukwa cha munthu amene ali mkati mwake. Koma tikazamba ife kumayichita zimene dziko lapansi likufuna ndikuti mulungu tikutani kodi tikusemphana naye. Ndi Baibulo ikutitsimikiza kuti tifetse zilakolako za thupi. Sindizitchula aliyense mwayekha payekha amadziwa aineyo lero langa limene mavutika nambira kuti lero langa limene koma tisangokhala pasi. Chifukwa madera amenewo tikamkhalanso pasiso ndikunena kuti munthu wakale ute adafa sikoma sikuwaferapo amambo makhala ndi mphamvu. Koma pamene ife tikupanga effort kunati munthu wakale azifa amapeza kuti iye chakukhala suppressed samaferapo 100%. Adzafa ife tikadzachoka mchani kuti tikadzamwalira pano pa dziko lapansi. Chifukwa chamati munthu akhalwa amwalira amakati sanctification njirano ndi yamalizika. Koma pamene tili pa dziko lapansi timakhala kuti tili pa nkhondo kulimbana ndi chano ndi thupi lathu kunoti tifanane ndi Khristu Yesu. Zimene timafana kuti titsimikizirane. Ndiye mmene aonera muthenga wathu kuna kuti Paulo amatitsimikizira mwafundo zitatu kwa Roma chapter 6 kuna kuti Khristu anatitcholera mphamvu ya zoyipa. Akufuna kutitsimikizira kuti ichi ndi chinthu chimene tizichipanga kusida tikakhala kuna kuti ifeyo thupi lathu sisili la mphamvu mwa ife. Mwina pali zinthu timakandika kuzisiya koma timange kusida kuti tisamakhale moyo kuyenda moyo wachimo. Chifukwa Khristu tiloyenjana naye. Fundo yachiwiri ndife mphatso kwa Mulungu. Fundo yachitatu tiyenera kubereka zipatso. Ndi fundo zimene Paulo amafuna tizione ku Roma chapter 6. Ndipo mwina tikhoza makhala ndi moyo wa dziko lapansi kumadzifunsa ngati Khristu adatifera, ngati timakamba zoti Khristu adagonjetsa mphamvu ya imfa, bwanji timadutsabe mu nyengo zowawa. Ndimafuna ndikutsimikizeni kuno kuti Chikhristu chili ngati nkhani. Mukaonera nkhani kapena musanaonere filimu anthu amakufotokozera nda filimu musanayionere koma idatha motere. Koma umasiya womwe osanayonera filimu umakaonera apa filimu akita kapena kuti munthu amene anamanga akiti filimu anadutsa muizi koma kumapeto kwake adakapambana. Koma ino sizilani zoti mukamayonera filimu just mukamve chisoni mukaona kuti munthu uja adapambana kumapeto chaogera chidzenje muzimve chisoni. Yesu Khristu adagonjetsa imfa koma sanalire pamaliro a Lazaro. Amadziwa kuti imfa yagonjetsedwa era kuti adali. Yesu Khristu anali munthu anali wachisoni pamphatayo amasoya mtima ngati ife koma iye anali Mulungu. Chimodzimodzi chimene tili Chikhristu pa sizilozeko ndina Khristu ndi mavuto asiya pala ndenda kumalalikira makamaka pachizungu amati prosperity preachers ayi ukabwera kwa Yesu Khristu zonena zoti mavuto a dziko lapansi sungasaukeso. Ukamasauka ndekuti iwe ziwanda ena mwina mmene mukapita makomo amakupeza nazilalika amene ati kawerengani apo kumene amakulalikirani acha abusa anacha akuchedetsani inu tikungobwati kumpingo wathu mukhalaligalimo ena zimenezo mukumana nazo. Ahayi Chikhristu chonena kuti choyendera nacho mapasi koma ine abusa analibe mphamvu. Ndifuna nditsimikizireni kuna kuti pamene Yesu Khristu adathyola mphamvu ya zoyipa, pamene Yesu Khristu adagonjetsa dziko lapansi, sizilonda zoti zoyipa zosili kumana nazo, sizilonda zoti zowawa sili tizidwala ndithu matenda, tizipezeka ndithu ngongole ndithu mwina umativuta ndithu. Komano nkhani ndiyonena kuti kumathero kwa nkhaniku nkonena kuti kumene kuli kofunikira. Chifukwa Yesu Khristu chero pakuthyola mphamvu ya zoyipa paja akutanthauza kunena kuti chimaliziro chathu nchabwino. Ife tikhoza kumazunzika pano pa dziko lapansi a Khristu, tikhoza kumakumana ndi mavuto osiyanasiyana, kusowa kwa fizi kumene mayeso mwina osachita bwino, koma chimaliziro chathu chili chokoma. Chifukwa pamene Yesu Khristu adathyola mphamvu ya zoyipa ndi adathyola muzu wa chilichonse. Ndipo iye chimene iye Bible likutsimikiza kuti pamene adzabwera tidzakhala ngati pakuukitsidwa tidzakhala ngati iye. Umene ndiye uthenga wabwino. Uthenga wabwino sukutanthauza kuti pamene tili pano pa dziko lapansi tili munthu muno kuti china chilichonse chasiya. Tikumana ndithu ndi zowawa koma tizilimbitsika mtima ndi uthenga wabwino. Pati zitira ife nthawi yake ukubwera ulemero wa Yesu Khristu tidzauona mmene china chilichonse chidzakhalira. Amafotokoza atsogoleri timavutika kulimvetsetsa Bible kodi kutanthauza koma ikubwera nthawi yake kumana ndi Mulungu adzatiuza na pamenepa utatu wanga uja umatanthauza kuti ndiye chimene chili Chikhristu. Koma pano tiye tizidziwa kuti Yesu Khristu adayithyola mphamvu ya zoyipa, tizidziwa kuti tili mwa iyeyo ndipo woyipa alibe mphamvu kwa ife ndipo pambana ndipo pozagonjetsa. Tizidziwa kuti ndife mphatso ya Mulungu kwa Khristu amene analigula papo amene analigula ku dziko lapansi. Izi zinthu zimene ndinakuwuza motsogozera ndi Mzimu Woyera. Buku la Roma ndi buku limodzi limene kuti akhristu muzifatsana ndi buku limene muli choonadi chambiri kufaniziraso ndi mabuku ena onse.
ndiye ndikukhulupirira kuti nangu mwina ndangokhudza koso pamwamba, koma Mulungu wachifundo apitirize kukuphunzitsani pamene mukukula mu chikhulupiriro kwanu, kuti mukayende moyo womvera, mukakhale moyo oonetseradi kuti ndinu ake a Khristu, obala zipatso. Apa ndi pamapeto pa uthenga umenewo. Tipemphere. Ambuye Mulungu okhala mpando wachifumu, tifuna tikuyamikeni, tifuna tikukwezeni, tifuna tikulemekezeni chifukwa cha mawu a tsiku lero abwino tipatulira kuti tikamve uthenga umene tate ulotsitsimutsa okumbutsanso za chimene tili. Kuti Yesu Khristu tidapulumutsidwa mwachisomo mwa inu. Koma no kupulumutsidwa mwachisomo sikuti tikayendebe moyo wochimwa, koma tikayendebe pamaso panu, pakuti ndinu kuwala. Ndipo ngati inu muli kuwala, ife ndife ana akuwala. Yesu tikuzonda kuti muli ndi zambiri zimene mufuna mutumikire ana anu. Koma ife tangodusamo chabe Mzimu Woyera amene mapitiriza kuphunzitsa, kutsogolera mpingo wanu, ana anu upitirizebe kuwaunikira uthenga. Mudalitse wina aliyense amene anali pamalo pano kumvetsera tate, mupitirize kuwaphunzitsa. Inde mukhale nawo abusa amenenso ali pa ntchito nokuti mpingo ukhazikike. Yehova aonjezereni anthu osiyanasiyana amene ndi Yehova munawasankhira kuti adzapezeke pamaso panu za uthenga wabwino. Dzina la Yesu Khristu apemphera. Amen.